Dan selanjutnya terima kasih kepada BMU Pusat yang terus ikut serta dalam setiap acara pergerakan dari awal mula hingga selesai penyerahan kunci bagi yang berhak memiliki di atas siapa yang telah dipilih oleh Allah. Pakon tapeugah di atas yang dipilih oleh Allah, karena bak BMU hana berlaku proposal. Dan bék na ureuëng jak tanyong kiban cara talakée rumoh BMU saboh. Kon bak BMU, lakée bak Allah. I kamoe BMU hana sapeue na, hana kamoe teupeue bi. Tetapi di saat janji Allah Ta'ala sudah neutepati dengan hamba-Nya yang membutuhkan pertolongan Allah Ta'ala di ateueh rhueng dunia, maka di antara cara Allah Ta'ala untuk membantu hamba yang na dalam dunia, dan na yang melalui BMU, na yang melalui dengan organisasi yang lain. Jadi, meunyoe neupeugah bak BMU, hana jawaban. Neupeugah bak lôn, hana jawaban. Kiban cara tacok rumoh BMU? Meunyoe jeuet cok rumoh BMU, lôn teuntée saja kucok keudroe ku ilée. Lôn pih hana rumoh silop. Dan ureuëng nyoe mandum gohlom na rumoh. Mandum ureuëng tinggai bak rumoh sewa, mandum mantong tinggai bak tuan, mandum ureuëng mantong wét-wét dalam BMU nyoe. Meunyoe andai kata bisa cok rumoh BMU, teuntée saja i kamoe keu ureuëng nyang ka tem-tem bantu, maka ka tapuwoh-puwoh droe teuh. Nyoe bék na peugah rumoh ureuëng fakir miskin laén, kamoe nyoe yatim piatu teuh. Meunyoe teukeudi hana neupeugah rumoh awak BMU ilée, nyoe hai tapike lé keu rumoh gob. Tapike keu rumoh droe teuh ilée. Karena hana pat peugah syaram dua. Maka dalam hal nyoe, geutanyoe berpijak di ateueh putra nyang ka lheueh neujanjikan di Allah. Allah Ta'ala hana neubri cobaan yang tidak sanggup diemban oleh orang yang mendapatkan cobaan, karena Allah Ta'ala telah menjanjikan tidak ada cobaan yang engkau tidak sanggup untuk memikulnya. Mantap peugah tanyoe rayeuk that, meunyoe dubnoe cobaan geubri lé Allah, tatuho meujak pih susah macam lah. Itu bukan salah Allah, tetapi nafsu kita yang bermasalah. Bukan Allah Ta'ala tak menolong, tapi kita tak mensyukuri. Bukan cobaan yang terlalu besar, tetapi nafsumu yang luar biasa kuat untuk mempengaruhi engkau sehingga tak sadar terhadap bantuan Allah. Kan hana geubri nikmat lé Allah, hana tasyukur. Kan rayeuk cobaan geujok lé Allah, han tatem saba. Hana kekuatan yang paling raya lam donya nyoe yang sanggup untuk mengalahkan semua cobaan yang ada kecuali kesabaran. Tidak ada kesenangan dan kegembiraan dalam dunia bagi mereka yang tak mau bersabar. Ada bagi siapa saja yang tidak mau bersyukur. Beurangkadub le nikmat geubri lé Allah, tetap han seb meunyoe bak ureuëng bulo. Meunyoe bak ureuëng han seb-seb. Dan adak beurangkaban that geubri cobaan lé Allah, meunyoe geutanyoe tateupeue ata nyan ata nyang neubri lé Allah Taala sayang keu geutanyoe na nilai droe nyang akan geujok lé Allah, maka kita akan mau bersabar. BMU hanya menjalani amanah, tak lebih daripada itu. Hana ramé. BMU nyoe, hakikat BMU, artinya anggota BMU dasar cuma limong droe hingga ngon uroe nyoe. Gohlom meutuka-tuka. Ayah yang bertanggung jawab terhadap BMU, ayah yang memberi perintah, lôn yang jalankan perintah. Ureuëng nyoe lapangan, lhée droe. Nyoe sabe tapeugah that-that. Keupeue? Supaya geutanyoe muphom, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a" itu benar. Meunyoe ka kompak, sepakat, hana dawa-dawi, selesai. Han lheueh-lheueh bak gadoh tameudawa. Rasulullah sidroe, Nabi Muhammad sidroe neuangkat lé Allah Taala menjadi nabi penutup akhir zaman. Saja Rasulullah, penggerak di lapangan, komandan-komandan para sahabat siapa? Cuma empat orang. Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Utsman, Saidina Ali. Donya geupeuseungab limong. Hana dawa-dawa. Ubena kafé mandum payah trét. Hana musoh nyang beurani berkotek. hana musoh nyang beurani ingin mencaci maki Islam. Wafeuet Rasulullah, geupimpin lé Abu Bakar. Geumusyawarah peuet geusie mantong, beserta na sahabat-sahabat laén. Artinya, keuputusan agama kan demokrasi agama nyoe. Agama instruksi. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Hana meurusan ngon tanyoe, oh nyang kon. Jadi, taci beuet, taci seumike ngon aman. Dalam BMU juga lagée nyan. Dan hana saban, hana meucéh saban bajée, saban silop, saban peurjalanan. Dalam BMU nyoe ureuëng berbeda. Ayah adalah guru pesantren, artinya terlahirkan dalam pesantren, dan hingga na uroe nyoe mantong dalam pesantren, lôn ureuëng pesantren dari manyak beudôh jak u dayah, termasuk nyang picrok-picrok, nyang deuet-deuet dayah jameun watée di Mudi, Walid. Kon ngon ilôn ngon Walid. Ilôn lôn beuet bak aneuëk murit Walid. Lôn keu Walid cucoe pih geuhôi. Ma meunoe, ka geupaka-paka meungon, ya galak, lagée tikoh ipaka meungon lé mie. Tapreh pajan musibah. Mie keuneuk pakat peugah haba. Tatem. Tapi, leluasa hana. Dan dalam hal nyoe, meunyoe teukeudi tanyoe taneuk meukalon-kalon bak BMU, na sarjana teknik. Kan ureuëng pesantren, Pak Murtala nyan sarjana teknik, gak kuliah nyan. Tamat kuliah, lheueh geukeurija droe geuh hari-hari bak tugaih pribadi, tapi gobnyan meungabdi tanpa pamrih bak BMU. Meunyoe hék-hék that BMU. Watée ka meukaleueng deungon urusan BMU, nyan geukeubah ata pribadi. Karena BMU nyoe ata akhirat. Amai teuh. Óh lheueh nyan dalam BMU na sidroe treuk. Sarjana pertanian, Bang Fitriadi, Pak Fitriadi. Gobnyan geukeurija bak kehutanan. Bendahara dalam BMU, sidroe treuk sekjen. Lé sekjen gobnyan aktivis peduli sosial. Di mana pun ada sosial, gobnyan bergerak. Nyang taneuk peugah beda bajée, kan saboh rumoh tateubiet. Bersatu kompak tanpa ada bantahan terhadap instruksi pimpinan, 86 boh rumoh teudong lagée nyoe macam. Bék tapeugah bék ôk rumoh. Meunyoe tameudawa, mubinoe tan. Dan supo péng lagée nyang ka deungoe bunoe kon. Kon péng ayah, kon péng abia, kon péng BMU, tapi péng peunyumbang umat Nabi Muhammad nyang na dalam dunia nyoe nyang mau bergabung peduli antar sesama. Terima kasih kepada abang-abang, ayah-ayah kamoe, ayah ulôn tuan, syedara-syedara kamoe nyang na di nanggroe jiran Malaysia, daripada organisasi Suba. Neukirém péng meulalu ulôn tuan untuk pergerakan rumoh nyoe nyang berjumlah nyang tapakée keunoe leubeh kureueng 20 juta nyan dari Malaysia. Pane ureuëng-ureuëng nyan? Hana taduneng. Nyang jeulaih ureuëng Aceh nyang na i Malaya, ladôm that ureuëng Melayu. Ka geumeungon-meungon ngon ureuëng tanyoe, geuteupeue na bantuan inoe i gampông, geubeudôh keuneuk jok. Kon ureuëng Dewantara, kon ureuëng Aceh Utara, kadang-kadang sipandai-pandai ureuëng lé. Nyang taneuk peugah ureuëng peugét rumoh nyoe keu nyang gohlom na rumoh geuh. Geuteubiet inoe i Aceh geujak u Malaya gara-gara hana pat duek. Rumoh droe gohlom geupeugét, tapi óh watée geungieng pergerakan ada, ka hana lheueh rumoh droe, geulheueh meurumoh gob. Leubeh-leubeh ureuëng nyang sangat membutuhkan, fakir miskin, leubeh hi bak yatim piatu, teutangieng hi ureuëng nyoe, óh watée trok laporan bak kamoe keudeh. Andai kata syedara meutuwah, BMU nyoe tugasnya adalah memperkenalkan dakwah sebagaimana yang ada dalam agama, ubé mampu tasampaikan, saling mengajak terus-menerus. Watawasau bis sabri watawasau bil marhamah. Kepada ureuëng-ureuëng yang dalam keadaan terjepit, berikan mereka itu hiburan sehingga mereka mampu bersabar. Kepada orang-orang yang sudah punya kemampuan, maka ajak orang itu, watawasau bil marhamah, mari sama-sama memberi kasih sayang. Bék na cacat di kemudian hari yang menjadi hal yang menyakitkan bagi geutanyoe para ureuëng Islam yang lain. Alhamdulillah, Teungku untông. Nyoe kakak nyang po rumoh nyoe, hana iteumé lé kafé. Nyang iteumé peue neupeugah. Icok ipuwoe keudeh u nanggroe jih, aneuk-aneuk ipeusikula peue tapeugah, tampép-pép. Peue tampép-pép? Ureuëng teungoh deuek. Karena dawa, karena lé geutanyoe melihat status dan lain sebagainya, hai meutanah trok bak tanah ureueng nyoe pembebasan tanah. Na rôh tabloe tanah. Bloe tanah ureueng kah? Tanah-tanah bloe. Meunyoe gobnyan geupreh bantuan normal, hana teungku ureueng modern ngon nyan. Sabab syarat barô meureumpok bantuan normal bak pemerintah, beuna tanah droe, beuna rumoh dasar. I gobnyan, bèk ilèe tapeugah rumoh meutanah tan, berarti tak ngon meuninggai gobnyan hana rumoh, hana bantuan. Itulah orang miskin. Nyang peureulèe lé geutanyoe tapeduli bersama. Jadi nyoe meunyoe taneuk meutem-tem, contoh lagèe nyoe, Teungku. Lam gampông keuchik sidroe, sekdes sidroe. Tuha peuet, kon peuet, Teungku, lapan. Tapi rata jurông karu ureueng. I Nabi limong geuh, donya geupeuseungam. I tanyoe rab abéh ureueng lam gampông jeuet keu para pimpinan gampông. Nyoe kon kukheun gampông nyoe, meuneuk saban. Benteng ya biya nyang papa nyang meuteumé kheun lé geutanyoe. Hana. Nyoe teungoh tapeugah lé geutanyoe kan gambaran dakwah. Kok bisa masa Rasulullah aman? Karena semata-mata untuk pulang, mempersiapkan diri pulang menghadap Allah Taala. Hana peureulèe tameudawa lam donya nyoe. Tameudawa lam donya meunyoe han sép akhirat. Tapi meunyoe jak meudawa ngon donya gara-gara han sép donya, bèk rôh lôn. Ka keuh tajak aju biasa tajak. Nyang peureulèe tameudawa lam donya nyoe untuk tapeupah akhirat. Meunyoe tameudawa lam donya untuk peupah donya, lusa ka meuninggai deh. Dawa tanyoe peugöt hana soe peuglah, ureueng laén ka abéh masalah duek. Meunyoe teukeudi inoe i Beuluka Teubai nyoe ramé peunguruih, hai lagèe lam cara BMU, kamoe peuet meusagat. Teuma alhamdulillah geutem ureueng nyoe aneuk-aneuk muda, para pengurus, para pencinta agama, pencinta sosial inoe i Keurukoh, sering meureumpok-meureumpok. Ngon awak nyoe, ngon awak remaja seumeujid Bujang Salem, ngon ureueng nyang na dalam BMU Aceh Utara. Geupeugah bak lôn, "Hai, meunyoe duek-duek rapat that-that, bèk lé ka pakat lôn le that ho kujak, hana urusan ngon awak kah lôn. Meunyoe ka abi kupi lôn hana meucéh, nyan kujak jak di sini kujak jép kupi Keurukoh, peue urusan. Kupi 8.000, minyeuk moto lôn padum. Na ka bayeue minyeuk moto lôn. Nyan kukheun tang meukeue-keue aju teuka kujak-jak lé." Meukiban teuh biya, ci peugöt pergerakan, nyan hana lôn hana kupiôh lé nyoe. Sabab nyoe bèk gadoh teuh pabéh watèe bak musyawarah. Buet tan. Nyoe biya meunyo ka lheueh pengukuhan, insya Allah Taala meunyo ka lheueh pelantikan takeureuja. Lôn peugah bak ayah, cuma lôn lakèe meu'ah watèe nyan, watèe acara pengukuhan BMU Dewantara, lôn hana sehat. Dan ureueng nyoe pih geuteupeue dalam keadaan beutôi-beutôi hana sehat, teungoh meu-opname, hana lôn. Neujak ayah dudoe. Nyoe ka tapeuleumah. Artinya kita mampu. Meunyoe ureueng Dewantara, ureueng Keurukoh nyoe berjalan, meuploh ribèe, Teungku. Bahkan ratusan ribu masyarakat Keurukoh. Ureueng Islam di Keurukoh, ha, meuribèe droe. 10.000 sapo mantong talakèe pèng bak ureueng Islam nyang na di Keurukoh, dum lheueh rumoh. Padum droe peunduduek Dewantara nyang ka meumiléh? Na tem thèe na? Padum? 15.000. Keucamatan Dewantara 15.000. Tapeusapat pèng 10.000 sapo, 10.000 kali 15.000 droe ureueng nan tudub jeuet keu pèng. 150 juta. Ka lam ateueh meja nyoe teubiet pèng kah? Peue hék takali pèng gob. Nyang hana keu pèng gob, karena kreatif. Meunyoe teukeudi ureueng Dewantara geumeutem-tem, sibuleuen geupeusapat pèng 10.000 sapo, soe tukang peusapat? Awak BMU. Keutua peumuda nyang na lam gampông, geupeulegal lé Teungku Keuchik, geudukong. 10.000 sapo mantong. Kon na pèng teuh 10.000 sibuleuen sigoe. Sigasien-gasien ureueng 10.000 pèng na. Meubak kak rumoh nyoe. Na 10.000 ho ka nyang teuh ureueng po rumoh. Droeneuh. Na droeneuh pèng 10.000 teuh kualakèe beuleue keuh. Ha, na, igat nyan na. Mai igat nyan ya na teupeu na, na. Nyoe itanyoe nyang dumpeue na, droe-droe teuka rabeh ya na. Na, nggu. Ci pike. 10.000 mantong, selesai. Sibuleuen meureumpok pèng 150 juta. Meulheueh rumoh ngku lhèe boh. Nyoe 60 juta keu ureueng bacut abéh pèng. Man meunyoe 150, kon lhèe boh lheueh rumoh. Lam sibuleuen, lheueh rumoh ureueng gasien aneuk yatim lhèe boh ngon pèng ureueng Keurukoh. Man ék na, nyoe hana tateu'oh lom. Taci lakèe lé bak ureueng nyang waras-waras, tapi teuka trok cèlèng biasa pungo ureueng. Ha, teuka tapeuduek cèlèng ka pura-pura hana teupeue, ka peubangai-bangai droe, ka teungeut, ka seumeungeup, le that macam. Lakèe meu'ah. Padahai itu penting, lagée neupeugah lé Walid bunoe. Maka kamoe nyoe neubri instruksi lé ayah, nyang bék ka meudawa. Bék meudawa, ci jak ju ilée kiban nyang mungken. Sabab meunyo tameudawa, igob hana deungoe, igob na dawa droe. Meugadôh kamoe jak bacut-bacut cukéh ureuëng. Pakat, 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 soe nyang tem. Watée phon hék-hék jra teutit. Tapi alhamdulillah, óh watée dudoe. Meunyo program nyoe tatem dukung bersama, insya Allah Taala akan berjalan sesuai dengan rencana geutanyoe. Rencana taneuk mita ridha Allah Taala keu rencana inoe lam donya. Kon tapeuleumah-peuleumah ku. Nyoe jok-jok rumoh na media, na koran, na bukon na media tulis, na media Facebook lagée nyoe ataupun media-media laén. Kon tajak peuleumah-peuleumah, kon ria, kon nyoe, kon jéh. Kita sedang bertanggung jawab menampakkan tanggung jawab pada penderma. Jadi lé ureuëng Suba keuneuk ngieng, na rumoh nyoe peue hana? Nyoe ka takirém péng keu Abia, nyoe Abia péng ka takirém. Ilôn ka payah lôn tanggong jaweueb. Péng nyang ka lôn teurimong amanah umat Allah, amanah umat Nabi Muhammad. Péng nyan nyoe ho bak rumoh nyoe. Lé ureuëng nyang jok pih seunang até geuh. Na goe, ha, kon lagée geutiek lam laôt. Ha, na lagoe keujadian nyan, na lagoe pergerakan nyan. Kalau kita semua kompak, lagée nyang ka lheueh geupeurunoe lé Rasulullah ngon sahabat, i kamoe meumeurunoe balek, BMU kon pencipta sejarah, tetapi orang yang memperhatikan sejarah bak masa awai. Meunyo tameutem-tem, insya Allah Taala selesai syedara meutuwah. Bék lé tameudawa. Beukompak tanyoe. Ha, beukompak bak tameubangun. Dan BMU tugaih kon peugah-peugah rumoh. Nyoe rumoh nyoe teungku untuk tapeusapat-peusapat ureuëng sagai. Ha. Tetapi, nyang tugaih BMU kon nyoe. Leubeh berbahaya hana rumoh iman dibandingkan ngon hana rumoh lam donya. Nyang taajak ureuëng untuk peduli dengan ilmu agama. Meunyo tanyoe ka mengerti, insya Allah Taala, pasti akan diberi bantuan lé Allah. Hanya ono nyang dapat lôn sampaikan. Terima kasih. Semoga nyang lôn peugah nyoe bermanfaat keu lôn dan keu geutanyoe banmandum. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.